A sala kila lai chu la ka off hem ka ti le. Tuni ka khawlai leng nau. Ai thei dan dan hi. La doi la mu a. Pai chu hoi la sa deu a. An a le ma. Fridge order chai ta, tu hi hung pawt ta. A hi, he nau chu Reliance Digital tak store hi. Hi U Lalboi, tangval mêlhoi, nungâk nei nailo e. Hi khu, ute, YouTuber nu, male nungâk chol then a lai. Thil poimaw bawl ding ka nei ziak un ka lawiteu tawh ka hung kikhen tau a. Lalboi tawh keute gel in lam zuan in ka chia lai ta pua hi. Ka chianau kipat ka hung pawtdok un, tu hi in lam zuan a ka chia ua, ka chianau lampi ne khat ka hung sak ma lam hi e. Ni tak a khun ka lawinu momo zawk khat a um a. हाय। कैसे? अच्छा है। Didi, chicken momo. কোন আছে? किधर? पिकअप नहीं किया। ये मैं सोचा है, दाऊ चला गया होगा फिर से। सोच के फोन नहीं। Ka lawinu kiang ka hung kichawldam zo un ka hung kipan dok kit tau a. Tuni a ding a ka khawlai lengnau ka hung suak let thei chu zia chan hi ahi tai. Ka vak le de.